El Rudo una de las figuras más del Pancrasio National Few Hospitalizado en Features Recents por Complications de Salud. Arturo El Rudo Rivera on de Lucha Libre en Mexico O Oala Eda de 67 Anos Luego de Reporters Cafu Internado An Hospital por Complications de Salud. a través de las redes Socials colegas del gremio deportivo, así como deportistas y dieron a conocer la con Peseen paralla familia del cronista. Algunos recordaron sus inicios apoyados y arropados por el profesionalismo de Arturo Rivra mientras otros no pudieron contener la tristeza, pero aseguraron que Chámez olvidaran su compañía, sus enseñanzas y su gran humor. Ha mi gran compadrito Arturo Rivera, amigo y compañero de mil batallas, padrino de una de mis hijas. Una de las personas que la vida me dio la de conocer. Querido por muchísima alegre entra double Te quiero combatido chulo. Mis ninos es difícil manifestar la profanda tristeza que me causa el falecimiento de mi querido e inolvidable amigo y campeón Arturo el rudo rivero. Anfuerte abraso a su familia y seres queridos deseando una pronta resignation Las 3.15 nunca volverán a ser iguals, escribió, por su parte, el Arador de baseball y NFL, Pepe Segarra. Dekansa en pas mi Rudo Rivera. Siempre te agradeceré el haberme arropado en mis inicios y los buenos momentos que con tu buen humenos hiciste pasar. Abrazo con cariño a tus hijos nietos, redacto Enrique Burak junto a una fotografia de su juventud. Mika Rido Arturo, Rudo Rivra, heismenos de kaksi mesis bamos festehando junto sel triunfo del Atlantyme regalaste esta gran entrevista. De kansa en pas recordo Antonio de Valdes junto a una imitsin en la que se observo a an Rudo Rivra bastante lucido. El rudo libro se dedicó la mayor parte de su vida a la narración, el apoyo y la divulgación del arte de la lucha libre en México, donde creo frases sin moteles como arriba los rudos, los rudos, los rudos y el Atlante. Allega rel pancrasio a la televisión de México. Arturo Rivro se puso a disposition del bandorudo mientras su entra Nobel duo tras el micrófono. El DR Morales era su contraparte, el apoyo moral de los técnicos. Además pasó por narrations del football dipot en el que apoyó durante toda su vida al Atlant. Gracias a elo, forma parte de grandes eventos como las copas del mundo de México 86, Italia 94, Francia 98, o diversos copas libertados en las que aún participaban los equipos mexicanos. Tambien Few Parte de Transmission sen Televisa su casa al o Largo Desu Experiencia como Express Don't Compartio con Esteban Asko con Adriana Riveramelo y Con José Ramon San Cristobal Major Konosido la estaca. Los últimos días del rudo river por medio de las redes sociales, colegas suyo su empresa sa las que ligado al o largo de su trayectoria difundieron de manera urgente una solicitud para convocar donados de sangre y plaquetas. Sin embargo, persona Antonio de Valdes Javier Alarcon, Joaquin Lopez, Doriga y el propio luchador de la A. Drago, se dedicaron a difundir y solicitar el apoyo. Lo mismo pasó con las cuentas en Twitter de Televisa student, Contacto Dipotivo y Seguidos del Pancrasio Mexicano. solisait eimo sua pojo sen sangre y plaquetas tipo para arturo rivra selien lahoja firmada y validada por el instituto mexicano del seguro social ims